My name is Raffaella Di Marzio and I am the managing director of the Center for Studies on Freedom of Religion Belief and Conscience based in Italy. Our center is the result of a project of a few people who for years have been committed to various kinds of activism and studies to the cause of defending the freedoms it promotes activities aimed at knowledge and authentic information on different forms of groups which are in any way related to a particular choice of philosophy religion and spirituality which could be characterized as alternative or minority within the social context in which they have emerged and evolved We promote any suitable activity to implement the principles enshrined in the Constitution of the Italian Republic and in the Charter of Fundamental Rights of the European Union, which recognizes the freedom of thought, conscience, and religion as a viable law without discrimination. We signed, with other non-governative organizations, Two letters of concern about a spiritual school known as Taiji Men Qigong Academy founded in Taiwan by Dr. Ong Tao Tse in 1966. It is a school of martial arts which practices qigong in Taiwan, a legally registered organization with the Ministry of Interior and the Taoism Association. Scholars who have studied Taiji Men are also familiar with Dr. Ong's activities on behalf of world peace and intercultural dialogue. In Taiwan, tax law is used to discriminate against a spiritual movement like Tai Chi Men. Tai Chi Men, however, refused to submit the threat from the tax authorities because this would have been equivalent to admitting tax evasion something that goes absolutely against the principles it consistently proclaims and teaches. During the years, Taiji Men has also understood this incident as a part of a fight of conscience and justice for the rights of taxpayers and for spiritual liberty. We think that this is an example of discrimination through taxation. Unfortunately, this kind of persecution has occurred in the past in many countries where tax laws are used to discriminate against religious and spiritual movements that some politicians, for whatever reason, do not like. The European Court of the Human Rights and courts in the United States have stated that such use of the tax system is inappropriate and illegal. It also violates freedom of religion and belief and the right to take part in cultural life as protected by the International Covenant on Civil and Political Rights and the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights. The Tai Chi Men case is proof that religious liberty is not fully respected in Taiwan. We respectfully ask the political authorities in taiwan to spare no efforts to solve this 24 years old case in a spirit of justice fairness and respect for freedom of belief in this way the political authorities in taiwan will restore the rule of law in its rightful place in taiwan's constitutional democracy thank you for your attention